txiv ntxawm lawv pais tua tau ib tug npua teb na, loj tshaj thiab na. Nej ntsia tus npua teb no seb os, nws loj kawg li no. Nws pab mam li ntawm 5 taus tej na. Lawv pais no tsis yog tsawg tsawg leej os, lawv kam mus li ntawm tsib leeg na, lawv mus li tsib leeg, ces lawv thiaj mus tua tau tus npua teb no. Nws loj thiab, ua los hais os, npua teb mas twb yog lawv keej kawg lawv thiaj mus tua tau na. Tus aub uas lub caj qaum dub dub ntawd lawm, tus uas lawv coj pais es lawv thiaj tau mus tua tau tus npua teb no na. Tus aub no na nws pham tshaj plaws na, tus aub no na. Nws pham caum npua teb tiag tiag os, tus aub no, kuv txiv ntxawm lawv tus aub no mas keej tiag tiag li na. Xam maj mus taug tau ntxhiab rau tus uas npua teb no lawv thiaj li tua lawv tus npua teb no los rau peb tau noj na. Nyob rau peb sab teb chaws no ces nws ntev ntev nws mam li muaj ib zaug, yus mam li mus tua tau ib zaug li no coj los noj xwb os. Es tsis yog hais tias yuav nyob tom tej es yus yuav cia li mus tua na, cov no mas nyob rau tom tej hav fab, yuav tsum muaj tus aub mus taug ntxhiab mas thiaj li tau os. Yog hais tias tsis muaj cov aub mus taug ntxhiab ces yus xwb ces yus yeej nrhiav tsis pom tej npua teb ne, tus ntxhiab li ces yeej mus tua tsis laib li na. Ntev tiag tiag peb tsis tau noj nqaij npua teb hlo li lawm, hnub no peb tau noj nqaij npua teb qab kawg li na. Nej leej twg nyob ze, nyob deb nyob ze, piv maij no lawm tuaj peb noj uas nqaij npua teb na. Noj nqaij npua teb thiab has tsaws cav es piv maij, piv maij uas ywg dej no thiab na, ces has tau cov nqaij no coj los noj cav npus thiab os. Nej leej twg nyob ze ces tuaj koom peb na. Caum caum nrog peb, caum caum peb mus saib na, lawv muab ua ruag ruag li no tag ces ntsia seb lawv yuav muab ua li cas ne, lawv muab coj los txhoov ces muab faib ua ib leeg ib phuv, ib leeg ib phuv no lauj. Ces nej npaj saib li qhov no na, npaj saib li hauv no seb lawv muab faib ua phuv tag, muab txiav tej me ub me no, cov me khab nais nyob hauv no los muab faib ua rau sawv daws ib leeg ib qho, ib leeg ib qho, kom thiaj li tsim nyog qhov uas sawv daws mus caum caum es thiaj li tau na. Lawv tsib leeg xwb tab sis mas lawv ib phuv no no ces lawv yuav muab ua rau uas phuv rau uas yus sawv daws mus caij tsheb mus ces muab muag yuav roj tsheb tso. Ntsia mus na, ntsia mus seb ib ntsis lawv pab no leej twg los khaws pawg twg na. Peb sib cog ntsia na, sib cog ntsia seb lawv pab no seb lawv yuav nyias los khaws nyias pawg yog pawg twg na. Nws yeej sib npaug zos xwb os, vim rau qhov tias cov nqaij no ces yeej faib sib npaug zos xwb os. Kuj yog cov uas lawv keej keej cuag li es lawv keej keej es lawv thiaj li mus tua laib xwb os, thiab yeej yog tus uas muaj tus cov aub uas keej keej phas phas xwb na. Yog tias tsis muaj cov aub keej keej phas phas ces yeej tsis laib li os. Tab tom ces tam sim no nej pom txiv ntxawm tuaj pawg ntawd os, txiv ntxawm tuaj kiag ob pawg os. Ces tshuav ua plaub pawg no. Tus tub no nws los khaws pawg ntawd lawm thiab os. Ces tshuav cov ntawm no seb leej twg ho yuav los aus na, sawv daws ntsia seb nyias yuav aus nyias pawg twg na. Nplooj npua teb no mas zaum no mas kim kim heev li os. Yog lawv muag tab laj tej mas kim tiag tiag li na, yus yeej yuav tsis tau los noj li na. Ho yog koj ho muaj nyiaj no mas koj ho noj tsis tag li thiab yog koj muaj nyiaj. Ho yog yus tsis muaj nyiaj ces yus yeej tsis laib nqaij npua teb, cov nqaij uas nyob hav zoov hav tsuag li no li na. Koj xav noj npaum li cas los yog yus mus laij tsis tau ces yus yeej tsis laib noj li os. Tus no ho los khaws pawg no lawm os. Rau ob pawg ntawd seb nkawd ob tug, tus ntawd khaws pawg pem thiab, tus no ho khaws pawg no thiab na. Ces nyias khaws nyias pawg na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, thov nej los pab txhawb xiab txhawb zog rau kuv kom kuv thiaj muaj zog.